Ebunge y'Ekaunti ya Nyamira, Abel Mose nigo atumeka chingaki echio komoboria omo-MCA bw'ewodi ya Township, Deuki Masira, komoa omogavana chingaki chinyororo ase ogokorera abamenyi b'ekaunti eyio amagenderero. Nigo bono aganirie omo-MCA oyio gosaba okwabera ase omogavana erio gokora okobwatana ase enchera eyemo y'ogokora emeremo ase obwamo koreta amagenderero ase ekaunti eyio. Egento ekio babwatire obokabara obonge, obokabara abwate obonge goika ake iga township. Ekero agoteba nebinto bia Arua chiproject chia Arua chiachire magwagwa. Mwarora Arua yachire magwagwa? Egento totatomotebie neke, egento manyete babwate nekeri ng'a batagete barike ng'ina, barike ne chigirlfriend chiabo, barikere abanto bande. Mwabatebia namang'ana ayio? Kobatebia amang'ana ayio abo,